Esɔ yɛ Ga kɛ Dangme tso muu fɛɛ, be mli ni Ga fɛɛ ete shi, Dangme bii hu fɛɛ ete shi, ni afi Naa Sɛɛ ni ji shwɛmɔ yɛ TV3 Ghana's Most Beautiful Contest lɛ mli. Ni be mli ni no ji akɛ aya grand finale lɛ ni ayafee naagbee nɔ kwraa ni voting lɛ, Gamɛi avote ni ji shwɛmɔ yɛ Ga nɛɛ kɛ maŋsɛɛ fɛɛ kɛtsɔ Dangme kpokpaa nɔ. Shi ole nɔ ko, mibajwa yɛ Naa Maa shia yɛ Nungua gbɛ. He ko kɛji okwɛ misɛɛ, ona Naa Bana ni ji shwɛmɔ. Ba wɔya mli koni wɔkɛ emami kɛ agbɛnɛ enyɛmi nuu ni emanage nifeemɔ nɛɛ ni gbɛi ji Gideon aloo Nii ayagba sane koni wɔkwɛ bɔ ni baafee ni wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔye wɔbua wɔnyɛmi yoo lɛ. Baahe, baakɔ, baakpa kpla. Mɛni akpa kpla? Mama kpakpai, hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop, bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente henɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshie lɛ, yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, he nifeemɔ, nidiŋ jiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ, ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛbɔ shia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244 64 54 75 loo 0242 55 88 12. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee, wo ni otsɔ amɛ level. Gamɛi fɛɛ la akɛ egbee naa momo. Yesu egbee naa momo, maŋtsɛ, bia maŋtsɛ. Egbee naa momo, egbee naa momo. Yesu egbee naa momo, maŋtsɛ, bia maŋtsɛ. Egbee naa momo, mo, imɔ kɛ egbee naa momo. Yesu egbee naa momo, maŋtsɛ, bia maŋtsɛ. Egbee naa momo, egbee naa momo. Yesu egbee naa momo. Maŋtsɛ, bia maŋtsɛ, egbee naa mo, mo, mo. Mikɛɛ lala lɛ, wɔbaaka he ni wɔla. Aahu kɛyashi be ni akekle lɛ baaba. Ni akekle lɛ sɛɛ hu lɛ, wɔbaala kɛjie Nyɔŋmɔ yi ni wɔda Nyɔŋmɔ shi yɛ he ni ekɛ wɔ ebashɛ. Kɛ klante loo kpɛlɛŋ, ni wɔnyɛmi yoo kɛ wɔbi yoo, Naa kɛ akekle nɛɛ miiba Ga. Ni tso kɛ tso nifeemɔ, okwɛɔ amrɔ nɛɛ yɛ Ablade TV lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ taakɛ mikɛɛ bo lɛ, wɔbajwa yɛ wɔnyɛmi yoo Naa Maa shia, ni wɔkɛ emami kɛ etsɛkwɛ kɛ nyɛmimɛi fɛɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ baagba sane yɛ gbɛ nɔ ni no ji nitsumɔ lɛ wɔtsu saŋŋ, shi kɛ ebi ni wɔmu nɔ jogbaŋŋ. Hewɔ bɔ ni baafee ni bo toibolɔ kɛ kwɛlɔ ni okwɛɔ nɛɛ, obaanyɛ ofa enane, ni ovote oha lɛ, ni ofi esɛɛ, bɔ ni afee ni akekle lɛ kɛba. Ofainɛ oba kɛ̃. Obi yoo, otsɔse lɛ jogbaŋŋ, ni ebɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ, ewo Ga kɛ Dangme lɛ fɛɛ hiɛ nyam. Ŋmɛnɛ kɛ ota sɛɛ flɛ ni ona, te ofeeli oha tɛŋŋ, maa? Mina he miishɛɛ babaoo, miishɛɛ he babaoo diɛŋtsɛ, ejaakɛ ni ebaayɛ ewo mi shi akɛ ebaabɔ mɔdɛŋ, hewɔ nɔ ni ebaahia ji wɔsɔlemɔ kɛ esɛɛfimɔ. Hewɔ miishɛɛ he waa akɛ nɔ ni shi ni ewo mi lɛ, eye nɔ nakai. Hewɔ bianɛ eshwɛ mi hu ni wɔbaakwɛ ni sɛɛfimɔ ni ena ni ekɛ kunimyeli aba shia. Okay. Mɛi pii ena lɛ TV lɛ nɔ, atsɔ no nɔ akɛle lɛ. Shi bɔ ni mɛi le lɛ, jeee nakai ji bɔ ni bo ole lɛ. Lɛ, ejaakɛ mami tuuntu ji bo. Mɛni obaakɛɛ obi Naa he ni maŋ kɛle lɛ jogbaŋŋ, etɛ naa? Naa Dede ji oblayoo ko ni yɛ heshibaa, ehe jɔ. Ejaakɛ nakai ji tsɔsemɔ ni mikɛtsɔse lɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, esumɔɔ, ehiɛ wa kɛ nitsumɔ, ekɛ nitsumɔ shwɛɔ kwraa kɛji ekɛɛ enɛ etaoɔ, bɛ ja efee egbe naa. Kɛ nɔ ko kɛ ehiɛ akɛ ebaatsu lɛ, bɛ ja etsu kɛgbe naa, ni etsuɔ lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ efeee mi naakpɛɛ kwraa akɛ shi emɔdɛŋbɔɔ ebashɛ nɛkɛ yɛ Akanshi nɛɛ mli. Okay, ni nɛgbɛ nyɛjɛ? Wɔjɛ Ga Mashie. Okay. Mijɛ Sempe shi lɛ amɛjɛ etsɛ sɛɛ yɛ Asɛrɛ. Okay. Ni mina lɛ akɛ tsɔɔlɔ hu ji bo ni kɛ eba lɛ Ga wiemɔ ni gbi etɛ nɛɛ po egbo kɛ nibii lɛ, ofi shi waa ni otsɔɔ Ga wiemɔ jogbaŋŋ. Nakai ni? Nakai ni. Okay. Ga wiemɔ mishwɛɛɛ he kwraa, hewɔ be fɛɛ be lɛ, Ga wɔwieɔ yɛ shia, amɛ fɛɛ Ga wɔwieɔ, bɔ ni ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ ni akɛ gbekɛbii wieɔ blɔfo nɛɛ, ebɛ lɛ nakai, Ga wɔwieɔ yɛ shia. Hewɔ efeɔ mi naakpɛɛ po bɔ ni enaa etse kɛ blɔfo wiemɔ. Yeah. Oyɛ fɛo po pam akɛ kɛ aba lɛ Ga, Ga dani wɔbaaje ŋshɛ nɔ mli lɛ, epapa miiwie akɛ kɛ aba lɛ Ga, ewieɔ Ga kɛ Ganyo, kɛ aba lɛ blɔfo, ewieɔ kɛ mlijɔlɛ. Hewɔ eyɛ fɛo pam, no ji akɛ, ntsɛ ni wɔwie, ŋmɔ fioo too lɛ naa oha tɛŋŋ ni miheɔ miyeɔ akɛ efee bo naakpɛɛ akɛ eshɛ he ni eshɛ nɛɛ. Nakai ni, efee mi naakpɛɛ ejaakɛ eji gbekɛ yoo ni aje kpa atsɔse lɛ. Ni tamɔ bɔ ni ayɔɔ, mifɔ wiemɔ, gbekɛ fɛɛ gbekɛ, kɛ atsɔse lɛ, tɔmɔ baa, shi ni ji mɔ ko ni kɛji eje ŋlɛ nɔ ni okodɔ lɛ, etɔɔɔ bo. Ni Nyɔŋmɔ gbeyei shemɔ yɛ emli, eyɛ heshibaa. Ni kɛji efee nɔ ko hu lɛ, ekɛ woɔ nii ni efeɔ mli, no ona akɛ efee nii lɛ tamɔ nii lɛ diɛŋtsɛ nɔ ni. Lɛ ji mɔ ni kɛ nii lɛ ba. No oŋma ha lɛ jio, oŋmako ha lɛ jio, shi bɔ ni efee lɛ, ona akɛ kɛ ewoɔ mli, kɛ nii, yɛ nifeemɔ mli. Wɔle akɛ amrɔ nɛɛ wɔmiisaa wɔhe kɛha grand finale lɛ. Hewɔ wɔsumɔɔɔ ni wɔwie pii, ejaakɛ nɔ ko ti ka wɔhiɛ. Obaanyɛ ni oha ni maŋbii fɛɛ ana ale he ni wɔshɛ amrɔ nɛɛ in terms of how critical situation nɛɛ ji, ni efee fine eha mɔ fɛɛ mɔ. Dani agbɛnɛ wɔkɛfɔ amɛhiɛ ni amɛwa wɔnyɛmi yoo lɛ, he ni nibii eshɛ jogbaŋŋ. Amrɔ nɛɛ, nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa ji wamɔ ni baapia lɛ kɛya ŋwɛi. Wamɔ ni baapia lɛ ni baanyɛ ni ekɛ akekre aba shia. Nɔ ni titri, oti ni yɔɔ mli lɛ wɔfee. Shi bianɛ eshwɛ wɔ lɛ piamɔ, wɔ fɛɛ wɔna emɔdɛŋbɔɔ akɛ ebɔ mɔdɛŋ, wɔkɛba lɛ mɔdɛŋbɔɔ, naagba ko bɛ he, shi agbɛnɛ eshwɛ piamɔ yɛ vote lɛ gbɛfaŋ ni baaha ni kunimyeli lɛ aye emuu. Okay. Ni mɛɛ gbɛ anɔ, mina akɛ minyɛmi nuu Gideon yɛ biɛ nɛɛ, mikɛbaaba wɔtsɛ ŋɔɔ. Mɛɛ gbɛ anɔ nɛkɛ abaanyɛ atsɔ ni akɛ vote aha lɛ? Miitao ni wɔfee enɛ faŋŋ akɛ mɛi komɛi miiwie akɛ shi voting nɛɛ ni eye omo, eye omo. Hewɔ no hu baanyɛ eje maŋ nijiaŋ awui. Miitao ni mikɛfɔ nyɛhiɛ. Ani lɛɛlɛŋ akɛ shi naa ni akɛ eye omo, hewɔ ni ebi ni naa bɛ mɔ fɛɛ mɔ ana gbɔjɔmɔ, ni kɛ ebi ni afee sɛɛ, ni akafee sɛɛ nakai? Yɛ hemɔkɛyeli gbɛfaŋ, makɛɛ akɛ eye omo. Shi tamɔ nɔ ni blɔfo lɛ kɛɛ, we shouldn't be complacent. Wɔkakɛɛ lɛ akɛ eye omo, hewɔ wɔbaata shi ni nɔ ni eshwɛ fioo lɛ ni wɔbaafata he ni ebaaha ni kunimyeli lɛ aye emuu lɛ, wɔŋmɛɛɛ he. Ekɛɛ kɛji ojo foi ni oshɛko naagbee lɛ, naagbee kpaa nɔ, no ofeel akɛ oye kunim lɛ, mɔ ni nyiɛ osɛɛ, ebaanyɛ ebaho he. No be mli ni wɔyɔɔ nɛɛ ji be mli ni esa ni wɔna wɔle akɛ nɔ ko fioo ni wɔyɔɔ ni wɔbaanyɛ wɔkɛtsi eyi sɛɛ ni ekunimyeli aye emuu lɛ, esa ni wɔfee ni wɔkɛtsi eyi sɛɛ. Ni tɔɔ, wiemɔ ko ni wɔbaafata he ji akɛ Ga-Dangme bii, esa akɛ wɔte shi kɛ Ghanabii, titri lɛ Ga-Dangme bii lɛ, ejaakɛ kɛji wɔmiisumɔ ni akɛ akekre aya he ko ni afi 60 dani obaashɛ jɛmɛ, dani obaana akekre lɛ, belɛ esa ni wɔta shi. Shi kɛji wɔmiisumɔ ni akekre lɛ ema wɔhiɛ, ni wɔdaa leebi kɛ wɔte shi wɔna akekre lɛ, belɛ wɔte shi ni wɔvote, aloo wɔfɔ oshiki nɛɛ, wɔha wɔbi lɛ kɛ wɔnyɛmi kɛ wɔsuɔlɔ, bɔ ni afee ni eye kunim lɛ jogbaŋŋ. Mile akɛ kɛtsɔ nii nɛɛ nɔ, wɔnyɛmi yoo lɛ etsɔse maŋbii saŋŋ. Shi kɛji eye kunim lɛ hu lɛ, nɔ oti ko kɛ ehiɛ ni ebaafee, ni no ji akɛ kɛ tsakemɔ aba. Ima, obaanyɛ ni oha ni maŋbii fɛɛ ana ale, koni amɛna akɛ kwɛ, jeee shwɛmɔ nɔ ko ni shi nɔ ko oti ka hiɛ ni ekɛ tsakemɔ baaba. Oti ni ekɛfɔ ehiɛ ji skul yaa tsɔsemɔ yɛ mɛi ni yɔɔ naagba, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ disabled. Eko pɔtɛɛ ni ekɛɛ mɛi komɛi yɛ ni eko amɛya skul amɛnaaa naa, shi jeee amɛsuɔmɔ naa, eji hela ko ni feɔ nakai nii haa ni amɛnyɛ ni amɛna nikasemɔ naa. Hewɔ no ji nɔ ni ekɔ efɔ ehiɛ akɛ, kɛji eye kunim yɛ Akaŋshi nɛɛ mli lɛ, no ji nɔ ni he ni ebaanyɛ ni eha ni mɛi ale akɛ shi nɛkɛ hela yɛ. Hewɔ kɛji gbekɛ ko miiya skul ni enaaa wolo kasemɔ naa, aha lɛ gbɛ, aŋmɛ lɛ gbɛ koni lɛ hu ana dekã aha lɛ, ni akɛkwɛ lɛ ni enyɛ ni lɛ hu etsɔ skul yaa mli. Ni ekafee akɛ ebaaje skul lɛ mli, ebaakpa skul lɛ yaa lo. Bei pii kɛ gbekɛ miiya skul ni enaaa naa, ekpɛɛɛ ebataa shia, shi naa kɛfɔ ehiɛ akɛ, kɛji eye kunim lɛ, no ji oti ni kɛ ehiɛ akɛ gbekɛ fɛɛ ni yaa skul ni eyɛ nɛkɛ naagba nɛɛ baakwɛ wamɔ ni sa ni akɛwa lɛ. Ei, nii nɛɛ lɛ jeee nɔ ko bibioo ee. Eji nɔ wulu waa ni kɛtsɔ no nɔ, ebi ni wɔwa wɔnyɛmi yoo lɛ, ni eye ni ebanyɛ efee. Nakai, no ji mɛi ni yɔɔ special needs lɛ, amɛyi fa babaoo, ni ona akɛ kɛ amɛna yelikɛbuamɔ ni sa, amɛ hu nɔ ni yɔɔ amɛmli ni amɛkɛbaake maŋ, ni amɛbaafee kɛwa maŋ nɔyaa, amɛbaanyɛ ni amɛfee. Hewɔ kɛ mabi lɛ, mɛɛ gbɛ nɔ nɛkɛ, kɛ abaafɔ̃ oshiki aha lɛ abaanyɛ atsɔ? Kɛji obaafɔ̃ oshiki, obaa dial *713*19#. Ni ebaatsɔɔ bo gbɛjianɔtoo. Ni amɛgbɛi baaba, naa ji number 14. Hewɔ kɛ o dial 14 lɛ, ebaatsɔɔ bo nɔ ni tsa nɔ ni obaafee. Aloo amɛkɛ obaa download app lɛ yɛ Google Play Store. Ni no hu kɛ ofee lɛ hu ebaatsɔɔ bo gbɛjianɔ ni obaafee. Aloo kɛ ekwɛ mɔ ko enaaa enɛ fɛɛ naa, wɔnyɛɔ wɔkɛ number haa ni kɛ shika ko ni okɛbaafee, obaanyɛ ni okɛha ni afee aha bo kɛji onaaa voting nɛɛ naa. Okay, ofainɛ, mɛni ji nɛkɛ numbers nɛɛ? Oh, okay. Numbers lɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni numbers lɛ ji 0277437362. 0277437362. Ni nɔ ni ji enyɔ nɔ ji 0544010607. Miiti mli ekoŋŋ, 0544010607. Ni gbɛi ni ka nɔ ji Gideon. Mɛni ji gbɛi fɛɛ ni ka nɔ? Second one lɛ. Second one lɛ, bɛ gbɛi ni ka nɔ ji Gideon. Ofainɛ ni o take note. Ni first one lɛ, ima, ofainɛ mɛɛ gbɛi ka nɔ? Rosemary M. Allotey, Motsuu Allotey. Okay. Hewɔ bɛ first one ni ji 0277437362 lɛ, gbɛi ni ka nɔ ji Rosemary Motsuu Allotey. Ni second one lɛ, bɛ Gideon gbɛi ni ka nɔ. Ntsɛ, wɔkɛ wɔsanegbaa miiba naagbee shi ni minyɛmi nuu Gideon, bo lɛ kaajo foi kwraa, oyɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛ obaafɔ gbɛ fioo pɛ kɛkɛ bɛ wɔtee. Mɛni ji onaamu wiemɔ? Nɔ ko kɔɔ otsui nɔ ni obaawie yɛ wɔnyɛmi Naa Dede ni ekolɛ mibiko bo. Efee nɔ ni pɛ mawie ji akɛ Ga maŋbii kɛ amɛniji, Ga-Dangme bii kɛ Ghana bii fɛɛ ni yɔɔ Naa Dede suɔmɔ, ni amɛsumɔɔ ni akekre aba Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ, kɛ amɛniji awo amɛkotokui amli, amɛhao amli, amɛflɔtɔi amli, ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛfɔ̃ oshiki nɛɛ, aloo amɛvote amɛha Naa Dede yɛ *713*19#. Mɛni afee ni akekre anyɛ aba Ga-Dangme bii ateŋ. Ni ofainɛ oyiwaladɔŋŋ, miikwɛ chat lɛ ni tsɔɔ bɛ mɛi ni gbee hiɛ, mɔ ni ka hiɛ kɛ mɔ ni ka second kɛ nibii lɛ, ni eyɛ very critical, you know, hewɔ nyɛfainɛ, kɛ okwɛ chat lɛ, omusu baashã bo. Eya hiɛ nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Shi wɔnyɛmi yoo lɛ ka hiɛ. Hewɔ ebi ni wɔha ni wɔ maintain nakai position lɛ lolo. Minyɛmi nuu Gideon, kɛ onaamu wiemɔ abafata he koni agbɛnɛ wɔpele shia gbɛ. Jeee shwɛmɔ kwraa, wɔna onyiɛmɔi kɛ onifeemɔi, even across social media platforms fɛɛ, wɔha nyɛ fɛɛ mo, obo wɔsanegbaa toi. Mɛni wɔjie yɛ mli ni ekolɛ okɛbaafata he? Minyɛmi, oyiwaladɔŋŋ kɛha nɛkɛ hegbɛ ni oha mi ni maha hetoo kɛha sanebimɔ ni obi nɛɛ. Manyɛ makɛɛ nyɛ kɛ tsitsishimɔ akɛ wɔnyɛmi yoo lɛ ni ji Naa, esaa ehe jogbaŋŋ kɛha finals ni wɔboteɔ mli Hɔgbaa nɛɛ. Ni eha wɔle akɛ she is in good spirit, ni tsɔɔ akɛ yɛ emumɔ mli lɛ, ebɛ gbigbilimɔ ko kwraa kɛha finals nɛɛ. Mɛni tsɔɔ akɛ, aloo mɛni wɔfeɔ ni wɔ ensure akɛ vote ni baa mli lɛ, abaayi. Manyɛ makɛɛ bo akɛ wɔmiitsu wɔgbɛjianɔtoo jogbaŋŋ, wɔmiibɔ mɔdɛŋ akɛ vote fɛɛ ni baa, wɔbaa monitor, wɔ make sure hu akɛ, kɛ wɔbaana challenge ko aloo wɔbaana nɔ ko ni baatsi wɔgbɛ, aloo mɛi ni support wɔ naa ni amɛtsi gbɛ, amɛ report kɛha wɔ. Bɔ ni afee ni quickly lɛ, wɔnyɛ wɔ check with TV3, wɔ make sure akɛ TV3 baafee amɛgbɛjianɔtoo jogbaŋŋ ni tɔtɔmɔ ko akaba wɔnajiaŋ teŋ. Finals lɛ, nɔ ni amɛha wɔle ji akɛ abaafee yɛ TV3 inside lɛ nɔ, kɛ COVID nɛɛ hewɔ, amɛkɛɛ amɛ open for mɔ fɛɛ mɔ atroop in, but strictly invitation. No hewɔ, mi kɛ Naa Mami lɛ, wɔmiibɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaaha wɔmaŋtsɛmɛi aloo wɔmanyɛmɛi komɛi ni wɔle yɛ ni amɛfi wɔsɛɛ jogbaŋŋ, kɛ matsɛ gbɛi lɛ, gbɛi baafa. No hewɔ wɔmanyɛmɛi komɛi baafata wɔhe. Yɛ jɛmɛ nɔ maŋtsɛmɛi komɛi baafata wɔhe. No hewɔ amɛkɛɛ 8 PM yɛ TV3 inside lɛ, jɛmɛ ni finals lɛ baaya nɔ yɛ jɛi. Mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ ni ekolɛ amɛnyɛɛɛ amɛmɔ TV3, baahi oyɔɔ akɛ TV3 yɛ DSTV lɛ nɔ. No kɛji ekolɛ maŋsɛɛ ni nyɛ DSTV, nyɛ cover DSTV lɛ, obaanyɛ ona access ni okwɛ. Kɛji onaaa access yɛ nɛkɛ channel ni miwie nɔ, Facebook Live, Facebook Live yɛ TV3, TV3 nɔ, kɛ o Google aloo type Facebook ni otee TV3 biɛ page lɛ nɔ, obaanyɛ okwɛ show lɛ live. No hewɔ wɔbaa encourage mɔ fɛɛ mɔ ni amɛha ni wɔ vote lɛ aya ŋwɛi. Bɔ ni afee ni wɔnyɛmi yoo, wɔbiyoo, Naa Dede, Asere gbekɛ yoo, Sempe gbekɛ yoo, ni Ga fɛɛ ŋɔ lɛ ewo mli akɛ lɛ ji mɔ ni baahiɛ Ga hiɛ yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, enyɛ akekle lɛ ekɛba ni ekɛbaha Gamɛi. No hewɔ, minyɛmi Nii Tɔgbɔ, oyiwaladɔŋŋ kɛ nɛkɛ saji bimɔ. Wɔyɛ very confident, jeee akɛ wɔfee complacent, aloo jeee akɛ wɔmiitao wɔfee ohiɛnɔwomɔ. Shi wɔheɔ wɔyeɔ akɛ wɔbiyoo lɛ, nii ni etsu, bɔ ni ehe efɔɔ, bɔ ni ele nii, bɔ ni kɛ edamɔ shi ni ewie, ni ewieɔ kɛ confidence, aloo kɛ, minaaa bɔ ni matsɛ lɛ yɛ Ga mli, shi wɔna akɛ wɔbiyoo lɛ, ebɔ emɔdɛŋ ni esa ni Ga atsi esɛɛ. Shidaa wiemɔ kɛbaaha mɔ fɛɛ mɔ ni ewa wɔnyɛmi yoo kɛ wɔbi lɛ, kɛjɛ he ni wɔjɛ kɛ he ni wɔbashi nɛɛ. Ga, wɔtsɛ mashi lɛ. Miikɛɛ akɛ minako be ko yɛ Ga dã. Ni no ji akɛ Ga maŋbii fɛɛ, no ji akpɛ he ekome, ni mɔ fɛɛ mɔ miifee nɔ ko bibii, nɔ fɛɛ nɔ ni abaanyɛ amɛfee kɛtswa Ga mashi lɛ, nɛkɛ bianɛ mina nɛkɛ nɔ ko. Kɛ mawie blɔfo kɛ, makɛɛ akɛ it's about time ni Ga ate shi. We've sat on the fence for too long, and I think akɛ nɛkɛ opportunity nɛɛ, Naa baa ni eba, ni ekɛba reawaken the Ga in every Ga, more especially Ga-Dangbes, ni wɔkɔ wɔmama kpakpa ni wɔha. So, makpa fai lolo, vote lɛ ji nɔ ni ehia wɔ. Tamɔ bɔ ni atsɔɔ kɛ, atsɔɔ hiɛ awie *713*19#, number 14. No hewɔ wɔbaakpa mɛi fai ni wɔnyɛ wɔtsu. Fioo po jeee akɛ obaakɛɛ akɛ ohiɛ agbo hewɔ ofɔ̃ oshiki lɛ. Fioo ko po ni ohiɛ bianɛ, ebaanyɛ ni etsi wɔ kɛya hiɛ. Kɛ ohiɛ 6 Ghana cedis, ni ji 200. Cedi 6. Cedi 6, cedi 6. Eha wɔ vote ekome ekome 50, 50, ni ji 10 votes. Nakai nɔŋŋ bɛ tsɔɔ akɛ bɛ kɛ ohiɛ 12 cedis lɛ, eha wɔ 20 vote. No wɔbaakpa mɛi fɛɛ mɛi fai. Fioo ko ni ohiɛ, wɔkɛtsi wɔsɛɛ. Miyɛ sure akɛ ŋmɛnɛ ohiɛ 100 cedis ni okɛbaafee voting. Shi ohiɛ 50 cedis, ohiɛ 30 cedis. Bɔ mɔdɛŋ ni otsi kɛwo mli. Nɔ ko kpakpa baa, wɔkpaa ni wɔgbala, ebaashwie wɔhiɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔtsɛ kɛ naagbee nɔ baafata he kwraa, ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔbaasɔle kɛ mu nɔ fɛɛ nɔ naa. Ejaakɛ grand finale, final show lɛ, bɛ eshɛ nɔ eta. Hewɔ, aha, hewɔ, wɔtsɛ ofainɛ kɛ ona mu wiemɔ aba ni bo nɔ sɔle ha wɔ ni wɔkɛ mu nɔ fɛɛ nɔ naa. Yoo. Nɔ ni pɛ baafata he ji akɛ vote lɛ, esa ni kɛ obaavote lɛ, bɛ oyɛ shika yɛ o mobile money wallet nɔ. Jeee ni obaaye credit ni okɛɛ okɛvote. Shi esa ni shika yɛ o mobile money wallet nɔ. No kɛji obɛ mobile money wallet lɛ, no lɛ, nɔmba lɛ ni atsɛ, obaanyɛ okɛtsɔ nɔ ni okɛ vote. No ji nɔ ni mikɛbaafata he. Wɔtsɛ ofainɛ, ofainɛ bo nɔ sɔle oha wɔ koni wɔ class. Ofe naa Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofee oha wɔnyɛmi yoo, wɔbi yoo kɛ wɔsuɔlɔ Naa Dede. Wɔmiida bo shi akɛ okɛ lɛ tsɔ Akanshi nɛɛ mli kɛbashɛ naagbee. Eji wɔhemɔkɛyeli akɛ ofo ehe akrabatsa, obu ehe, ni oha lɛ nilee, jwɛŋmɔ kɛ nilee ni sa, ni ekɛkase enaagbee nikasemɔ nɛɛ, ni enyɛ ekɛye kunim Hɔgbaa ni baa nɛɛ. Eji wɔsɔlemɔ hu akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ji enyɔ lɛ abonsam nitsumɔ ni baakpata nifeemɔ nɛɛ hiɛ lɛ, okpa oshwie yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Ni wɔsɔle ha wekumɛi, wɔsɔle ha suɔlɔi, mɔ fɛɛ mɔ ni ekɛ ehe wo mli, yɛ shika gbɛfaŋ jio, yɛ suɔmɔ gbɛfaŋ jio, sɔlemɔ gbɛfaŋ jio, yɛ ŋaawoo gbɛfaŋ jio, wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha amɛ fɛɛ. Ni wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi yɛ Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. Amen. No ji akɛ wɔkɛ wɔsanegbaa fɛɛ eba naagbee. Ona ni onu kɛjɛ wɔnyɛmi yoo Naa Dede mami, ni ji Mami Rosemary Motso Allotey ŋɔɔ. Ni agbɛnɛ wɔtsɛ, miibi ogbɛi. Atsɛɔ mi Nii Akwei Kpakposra. Nakai ni. Kɛ agbɛnɛ wɔnyɛ nuu lɛ, Nii Amaa Yaa, edamɔ drunk, ni jeee shwɛmɔ kwraa. Biɛ ji nɔ kɛ nifeemɔ fɛɛ wa. Miitao mada Gadangme Rescue bii ashi platform lɛ yɛ WhatsApp. Nakai nɔŋŋ ji Gadangme Voice bii yɛ WhatsApp, Ablade TV, Doctor Ankrah mɛi yɛ US, Ebenezer K. Sarpɛ, bo hu oyɛ US, ni nunu atsɛɔ bo, bo hu ofi sɛɛ, Owula Makablɔ, oyɛ UK, wɔle nyɛtɛ naa kɛ agbɛnɛ Owula Paa Joe, Anaŋ Ala, ni yɛ mɔ kwashi mɛi, kɛ agbɛnɛ Nii Ollennu, Nii Ollennu, bo hu oyɛ US. Wɔle nyɛtɛ naa, nyɛfainɛ nyɛfia wɔnyɛmi yoo lɛ sɛɛ. Agbɛnɛ manyɛ, ni ji Osu nɔyaa manyɛ, Naa Ashorkor Obanehi, wɔle akɛ shi nifeemɔ nɛɛ okwɛ, mami, kpokpomɔ efio ha wɔnyɛmi lɛ, bɔ ni afee ni ekɛ akekle lɛ eba shia. Naa Tsotso Osoo, oyɛ UK, wɔle otɛ naa, kɛ mɔ ko leee lɛ naa, mi lɛ mile otɛ naa krɛdɛɛ. Naa Tsotso Osoo, ofainɛ kpokpomɔ efio kɛha wɔnyɛmi yoo lɛ, ni nɔ ko afee nɔ ko. Nyɛmimɛi nɛɛ hu ni ji Naa Adjele Gbɔjɔkoi, Ezekiel Johnson, Elliot Bolabi, Naa Ashorkor Ashitey, Sakumɔbi, Mami Rosina Ghani, Gadangme Youth Association bii, Doctor Adjetey Abang kɛ nyɛmi nuu brother yɛ US, We Are Ga, I Speak Ga, Nana Doku Obuobi. No ji gbɛi lɛ kɛ wɔbaatsi ta wɔnako wɔgbe naa. Nyɛmimɛi blublu lɛ wɔmiida nyɛ fɛɛ shi ni aka he ni no ji akɛ afɔ oshiki lɛ aloo avote kɛha Naa ni anyɛ akɛ akekle lɛ aba shia. Biɛ nɛɛ wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ wa, wɔmiida nyɛ fɛɛ nyɛ shi. Migbɛi ji Blema Wɔyoo. Anyɛ aku ana bi nyɛsɛɛ ko wɔyoo, awo nyɛ aku aba Kankansowa. Nii Obodai ato pra, ato nam, tɔgbɔ ashɔŋ. Kɛ nyɛmi nuu Joshua Tawia Adom. Be kroko lɛ dragbi lɛ koni akpeɔ. Kɔɔyɔɔ ko miitswa yɛ Ga. Emli lɛ, kunimyeli. Dede mɔ tɛte, kɔkɔɔ mɔ tɛtɛ. Baaho wɔya, shi akɛ wɔbi lɛ miiba. Ayilɔ futaa. Jwelemɔ kɛ akekle ni sa, esa tsulɔ kpakpa pɛ. Gbii abɔde ŋmɛgbomɔ, nyɔŋnyɔŋ kɛ jetsɛremɔ. Po akɛ kane ko aaakpɛ. Ekpɛ aha Ganyobi. Ganyobi yɛ adesa we. Ganyobi kɛ nilee. Ganyobi kɛ naabu. Ganyobi kɛ nantu. Edamɔ drunk ekome. Tamɔ awo ni eyi shi. Kɛ kpanlogo lɛ kpanlogo. Klama klama. Kusumii amli jalemɔ fitsofitso. Anyɛɛɛ lɛ waŋ. Naa Dede sa nyanyara. Bɛ wɔnaa ko etsɛ. Hewɔ wɔbaakwɛ ni eho wɔhe lo? Dabi. Gamɛi amɔ emli mɔ. Dangme amɔ emli ntswɛ. Ghana amɔ emli ŋkoo. Mi, Nii Obodai kɛɛ, yɛ heshibaa mli. Nikɛɛmɔ nɛɛ, ŋma yɛ Naa Dede ni yɔɔ TV3 Ghana's Most Beautiful Mpleshii lɛ gbɛi amli. Ni miiba bo, mitoibolɔ, ni ofɔ oshiki oha lɛ. Tswa *713*19#. Aloo download mɔ GMG app lɛ yɛ Google Play Store aloo Apple App Store ni ovote oha lɛ. Naa, akɛɛ he ni adowa nyaa yaa, Ehe wolo yaa, hewɔ kɛ ebaahi nɔ yɛ maŋsɛɛ kɛ he fɛɛ ni oyɔɔ po lɛ, obaanyɛ okɛ shika amaje Gideon, ni ji e-manager, kɛtsɔ kpaatswaa ayibɔi nɛɛ anɔ: 0273461392. Kaaha ni afia shi bo, tswa ni omanye aba. Baahe, baakɔ, baakpakpla. Mɛni akpakpla? Mama kpakpai. Hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop. Bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente henɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshie lɛ. Yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, henifeemɔ, nidiŋ jiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ, ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛba oshia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank, ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244645475 loo 0242558812. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee. Wo ni otsɔ amɛ level.